Tere tulemast kuulama Toila podcasti. Toila podcastide raames suhtleme me meie enda kogukonna inimestega. Ikka selleks, et neid teile veidi lähemalt tutvustada ja kuulata, mis inimestega päriselt tegu on. Ma luban, et on oodata ka põnevaid üllatuskülalisi. Mina olen Kaisa Pukk ja olen Toila valla kultuurijuht. Ma olen kindel, et selline vanakooli stiilis raadiosaade on väga hea viis erinevaid inimesi teile lähemalt tutvustada. Ja nüüd tuleb üks üleskutse noortele. Palun salvestage selle raadiosaate link oma vanemate ja vanavanemate nutiseadmetesse, et neil oleks ta lihtne üles leida. Niimoodi aitate meil jõuda ka nende inimesteni, kes igapäevaselt aktiivselt sotsiaalmeediat ei kasuta, aga kelleni meie tahaksime väga jõuda. See on Toila valla podcastide sari Toila valla inimestele. Soovin teile mõnusat kuulamist. Minu tänaseks vestluskaaslaseks on Tõnis Kaasik, kes on Eesti ettevõtja, endine vehkleja, keskkonnakaitsetegelane, poliitik ja Saka mõisa omanik. Tere, Tõnis! Tere! Kuidas läheb? Hästi läheb. Kus on möödunud sinu lapsepõlv? Mina olen 3. põlve Viimsi inimene, nii et elan praegust ka Viimsis oma perega. Isa kodu taastasin Vana Metsavahi talu ja seal ma nüüd olen. Aga millisena sa oma lapsepõlve täna meenutad? No, lapsepõlv on alati helge. Minu lapsepõlv oli Metsavahi poeg, nagu ma olin suures osas metsas ja looduses ja eks see määras paljus ka minu valikut tulevikuks eluks. Kas sul on lapsepõlvest mingisugune lemmikmälestus? No millal algas ja millal lõpeb lapsepõlv? Kuidas kellelegi? Mõni on eluaeg noor ja räägib mingi ilutsuse loo. Ma nii hästi... Võib-olla midagi seoses näiteks hoopis vanema ja vanaisaga? No minu lapsepõlv võib-olla tööga. Sel ajal tööroll oli natukene teine kui praegust. Sel ajal ei olnud ju veel mootorsaagisid. Ja isa oli metsavaht ja tema töökohustus oli ka puid langetada. Ja siis käsi saega. Üksi ei saa saagida, 2 mehe saag oli siis mina ja must 1,5 aastat vanem vend, siis me käisime vaheldumisi üks kord teine siis isal sae otsas. Et kui me langetasime puu, siis hiljenda sain see vibusaega, 1 mehe saega need õigse pikkusse lõigata, aga langetada sellega ei saanud, nii et tegelikult näiteks 10 eluaastas, 10-11 eluaastas, see oli päris regulaarne peaaegu igapäevane töö või ülepäeva, siis vend kord teine päev mina enne kooli või siis pärast kooli, kas siis Pirita kool oli siis 2 vahetuses, kas siis käis kool hommikupoole, õhtapoole, siis teine pool oli metsas sae otsas üsna tihti. Aga räägi natuke lähemalt oma vanematest, et mis tööd nad tegid, isast sa põgusalt rääkisid, aga emast ka ja et võib-olla, et mis nad sulle on kaasa andnud, mis sind täna eludel saadab? No eks on ikkagi see, isa oli nagu metsavaht, ta oli suurema osa oma elust, natuke aega oli Muuga koloosis esimees, selle ajal nagu koloosist ära ei saadud. Sai ainult siis, kas see oli nagu sunnitöö võis ära minna ainult metsamajandusse, nii oli reguleeritud, et koloosis lubati ära minna ainult metsamajandusse. Nimelt Muuga koloosis siis kuskil 53. aastal või 52. aastal isegi ära tulimegi. Ja siis sellest ajast on isa olnud metsamees ja mina olen looduse ja metsa ja elulaadi küsimused on mulle sealt nagu kaasa tulnud. Meid oli 3 last. Ema tööl ei käinud vahel isaga koos. Noorem oli siis abiks, aga üldiselt oli tema kodune. Tervis oli vilets. Ja siis oligi perioode, kus ema oli pikalt siinsamas Narva Jõesuu sanatooriumis selgrotuberkuloosiga selja peal. Ja siis me olime päris 3 lapsega kodus. Mul on nii meeles, kui isa sai 50, siis keegi seda ei mäletanud. Tegime oma igaspäevaseid asju, olime, siis kohalik metsaülem tuli siis oma Metsavahi 50. juubelile ja siis isa vist ise ka siis tuli meelde, et mul on täna 50. sünnipäev. Siis saime nagu
KOV-i kannukingiks. Lugesin eile seda värskelt sinu raamatust, seda meenutust. Võib-olla see oli see lapsepõlvi, selleks, et eks ole, nüüd mulle lapsepõlvi tulebki meelde, et nüüd on 50-aastane suur juubel, kõik ei meile niisugune kõige tavalisem päev. Kas see metsavahi amet isal mõjutas ka sinu haridusvalikuid? Absoluutselt. Sest, et mida sa läksid siis õppima pärast keskkooli? No mul oli kaks valikut üldse oli, mille ma vahel siis valisin, kas siis EPA-sse, Eesti Põllumajandusakadeemiasse tol ajal, siis metsandust või siis Tartu Ülikooli bioloogia graafeteaduskonda. Lõpus see, ma olin aktiivne ja üsna edukas mingis üleriigilises, üle-eestilises geograafia olümpiaadis. Mäletan, käisin isegi televisiooni mingi otsesaates, mingil viktoriinil. Ja siis kuidagi see suunas nagu mind, et minust sai nagu geograaf, aga oleks peaaegu metsamees saanud. Ja oma diplomitööd sa kaitsid Leningradis? Magistritööd, aga praeguses mõistes doktoritööd. Tol ajal oli see hiljem see Nõukogude Liidu teaduste kandidaat võrdsustati nagu doktoriga, nii et kaitsesin kandidaaditööd, aga diplomant hiljuti PhD doktor. Ja siis sinna nooremasse elu ikka on ju jäänud ka vehklemine 10 aastat ja lausa meister 2-kordne sellel alal. Et kuidas sa täna seda vehklemise aega meenutad? Toredalt, sest Pirita koolis tuli meie treener Olev Piirsalu, ka väga värvikas inimene, pidasime ühendust kuni tema elu lõpuni. Ta suri Vormsi saarel, kus ta elas viimased 20 aastat ja oli kohaliku Vormsi kooli direktor ja vene keele õpetaja ja kunstiõpetaja ja kõik kokku. Ja siis tema tuli just värskelt nagu Siberist välja saanuna, ema vist jäigi sinna, siis oli lõpetanud Moskvas Kehakultuuri instituudi vehklemise eriala ja siis tuli oma esimest gruppi komplekteerima. Tal oli üks niisugune, praegust öeldakse, et tüdruksõber, see oli meie Pirita kooli pioneeri juht. Ja siis sattus sinna Pirita meie kooli ja siis mul tuli meelde, kui vaatasin seda filmi Vehkleja. Täpselt oli minu vehklemise algus, et tuli Olev Piirsalu ja ütles, et kõik, kes soovivad vehklejaks saada, kogunege saali sel päeval, sel kellaajal. Ja täpselt nii oligi, jah. Ja saal tuli paksult täis. Mis emotsiooniga seda filmi vaatasid muide? Ma läksin natukene skeptiliselt seda vaatama, kuidagi eeläälestusel, mis ta ikka on. Mul oli täitsa üllatus, et ta oli nii hea ja mõjus mulle nii ja tundus mulle nii väga sarnane kõik see, et siis hiljem hakkas neid ära kaduma ja siis lõpuks oli 7-8 vist, kes siis jäid vehklemise juurde pikemaks ajaks. Vanad emotsioonid tulid kõik ülesse? Ja no ma tunnen neid, ma tunnen nende 4 enam-vähem, mis natuke vanem, aga mitte siiski põlvkonna vahe. Tundsin tema lapsi ja lapsi ja tunnen neid niigi, siiani. Aga milline on su suhe spordiga täna? No ma mitte väga aktiivne, ei vaimselt ega ka füüsiliselt, eks ma natuke püüan liikuda, kodu on praegu ka metsa sees, nii et ma ikka, kui vaba aega on, siis ma veedan oma aega metsas, ma ei jookse ja ei lähe ka jõusaali, aga lihtsalt uitan ja jalutan, see on nagu üks pool, teiselt, kui midagi huvitavat on, no vaatan, aga väga suur spordifänn ma ei ole. Isegi väga suur tugitooli sportlane ei ole? Ei ole, ma ei tõuse öössel üles kell 4, et vaadata, kas jalgpalli või tennist. Eks hommikul Delfi kirjutab, kuidas läks? Saad rahulikult magada vähemalt? Ja. Aga kuidas siis ikkagi sattus üks põline viimsilane Ida-Virumaale ja siiani viimsilane ju? No ma olen seda palju rääkinud, ma usun juba, et kõik Eestimaa inimesed teavad seda. No mina ei teadnud. Võib-olla ma eksin, siis on üks, kes ei tea. Et ülikooli sel ajal oli nagu diplomi praktika kutsuti, et 5. kursusel enne diplomi saamist oli siis mingisugune niisugune tööpraktika mitu kuud kuskil töökohas. Ja minu selleks praktika kohaks sai Kohtla-Järve Rohelise vööndi metsamajand Kosel. Ja siis seal ma olin ja siis selle tavaliselt kujunes välja ka diplomitöö teema.
Ja siis kujunes välja, et praktikakoht oli metsamajandis ja diplomitöö teemaks oli siis Põhja-Eesti Pank, Rannik ja Juad. Ja siis ma külastasin neid jugasid, mõõtsid neid ja pildistasin ja see jugade vöönd ulatub nagu Tallinna alla välja kuni Kloogale ja Treppoja aga suuremad ja uhkemad on siin Valaste ja Saka ja ma käisin nad kõik läbi ja kirjutasin siis diplomitöösse iga joa kohta siis mingi lookese. Ja kui sa sattusid siia Sakale? No siis võeti mind vangi. Mis juhtus? See võib-olla nii traagiline ei ole, on ilus nüüd rääkida, mind võeti vangi, aga tegelikult oli niimoodi, et ma mäletan täpselt päeva oli eriline, 1. mai 1971. Et ma pidin juunis või juulis, millal see diplomitöö kaitsmine oli ja see oli minu viimane hetk siia, et veel midagi täpsustada ja midagi pildistada ja siis siin Saka joa all siis võeti mind kinni, sel ajal oli piirivalve kordon Saka mõisas. Ja kuivõrd, ma ei tea, kes ajateenija oli Kesk-Aasiast välimuse järgi. Kas ta siis tõesti uskus seda või et siis ta püüdis nüüd piiririkkuja kinni, kes pildistas ja mõõtis piirirajatisi, see tähendab Saka juga. No ja siis ta tõi mind püssi ees ja ma ei saa õuele ja siin ma siis istusin. Et oli nagu tuju oli paha ja tahtsin veel tööd teha ja kõik oli vaja teha. Oli 1. mai ka, eks ma siis ütlesin midagi, et 1. mai pole ka teab, mis tähtis päev mulle ja siis tehtigi must nagu rahvavaenlane kuni selleni, et siis aserist, kus oli piirivalve staap. Aserist kutsudus kapten välja, see võttis 3-4 tundi, kui ta siia jõudis Villisega. Siis kiitis poissi ja võttis mind autole ja viis siis Leningradi maanteele ja siis lõi ukse lahti, ütles ubi raisja. Tema nagu jäi uskuma, et ma olen 5. kodus üliõpilane, mitte piiririkkuja. Aga mis tundega sa olid siin mõisa territooriumil siis sellel ajal? Mulle meeldis see koht. Kas see jäi sellest hetkest südamesse? Absoluutselt. Seda on siiamaani mul ja see hetk on mul täpselt meeles. Ja kui ma kirjutasin oma diplomitöö, eks ole see Saka mõisa või Saka juga puudutavat peatükki, siis ma kirjutasin selle viimase lause Saka väärib paremat. Kirjutasid oma tulevikku ette? Kirjutasin oma tulevikku ette, saatuslikud sõnad ja siis täpselt, eks ole, 30 aastat hiljem tulin ma siia, et mõis üles ehitada jääda. Aga ma küsin, et miks sa kirjutasid selle lause sinna? Sest ma arvasin, et Saka väärib paremat. Ta oli fantastiline koht. Pank Ranniku serval, tavalised mõisad on, nad põllumajandusüksused Raplamaal, kus soode metsade vahel, aga see oli niisuguses kohas Pank Ranniku serval, selliseid asukohti mõisadel on väga vähe. Et ma nagu nüüd lugesingi veel selle diplomitöö üle ja siis ma olingi kirjutanud, et sinna võiks teha mingisuguse asutuse, puhkeasutuse, tervisteasutuse. Tuleb väga ettevaatlik olla oma mõtetega ja unistustega, on ju? Ilmselt küll. Aga kui nüüd kuulajatele korraks Saka mõisa ajalugu väga lühidalt kokku võtta, kas sa teeksid seda? Saka mõisa ajalugu esimest korda on teda mainitud 1626, kui Rootsi kuningas Gustav Adolf kinkis selle tolleaegsele Narva linna peale Voogtile. Ja see oli von Leslie, Jürgen von Leslie. See on esimest korda Saka mõisa siis nimetatud ja siis tema oli nagu Šotimaalt siia piirkonda tulnud, Rootsi kuningas palkas Šoti sõdalasi sel ajal, 17. sajandil, nad olid head sõdalased ju siis. Tema siis sattus nii ja sai siis mingite teenete eest siis Rootsi kuningalt Saka omale kingituseks, kus ta siis elas ja kus ta siis pärijatele selle jättis, eks ole, ja just, et ta oli Šoti juurtega ja kui nüüd nagu natukene mõnisada aastat ettepoole hüpata, siis viimane Saka mõisa enne mind, kui ma võin ennast ka mõisadaks nimetada, enne mind oli siin
Lövisev-Menaaride perekond, ka nemad olid Šoti juurtega Edinburghi lähedalt. Nii et täitsa omapärane, et üks peaaegu 350 aasta vahega esimene ja viimane olid šotlased. Nüüd ma natuke nagu tahangi jätta üks mainet tekitada, et tegemist on Šoti mõisaga, aga üks ruum kannab Šoti saali nimetust. Ja siis kuni 39. aastani siis oli ta, 130 aastat oli Von Leslie'de käes, siis teist sama palju oli 1807. aastast, kui ma ei eksi, oli ta siis, sai ta Lövisev-Menaaride omandusse ja siis kuni Eesti maareformini 1919, siis kui Eesti Vabariik võttis siis need mõisad ja maavaldused üle ja lubas ainult mõisa südames elama jääda, siis aga maad ja majanduslikud võimalused lõigati ära, ühesõnaga maad ja külad ja need jäid ainult siis natuke mõisa südames. Ja siis üks Leslie'de perekond siis jäi pärast maareformi veel siia, Herman Lövisev-Menaar, ja tema oli siis kuni 3. novembrini 1939 siin, tegeles vabatahtliku tuletõrjega ja pidas põllumehe ametit ja naine, tema ise rääkis eesti keelt, aga naine eesti keelt ära ei õppinud, nii ütlevad kohalikud inimesed, siis tema kasvatas kanu ja müüs siis mune ümbruskonna inimestele ja nemad lahkusid siis selle Umsiedlungi, see on see ümberasumine, mida Hitler algatas. Selle raames siis Eestist mitukümmend 000 perekonda väga lühikese ette teadus, mida läks ära ja pärast seda jäi ta tühjaks. Pärast olid siis 40 aastal tehti siis palju militaarkasutuses, see on niisugune strateegiliselt oluline koht, 50 meetri kõrvel siia tehti. Eesti Vabariik tegi oma suuttükiväe 40. aastal, nii kaua kuni jõudis. Siis 41. tulid sakslased sisse, need tegid ka siia, ehisid kasarmud ja sõjaväeosad ja siis läksid nemad, siis tulid Vene armee. Vahetustega oli vahepeal üks aeg oli kohta Sovhoosi valduses, siis läks jälle sõjaväe kätte ja nii oli siis enne mind oli ta siis enam kui 10 aastat olnud päris tühi ja siis mina 3. enampakkumisel ostsin ta siis Eesti riigi käest selle mõisa. Kas sa mäletad seda hetke, kui sa avastasid, et ta enampakkumisel müügiks? Jaa, ma mäletasin seda, ma 2 eelmist korda ei olnud märganud, aga see ei olnud õnnestunud müüa, sest ei olnud nagu soovijaid. Mis tunne siis tuli kohe peale? No ma jah, see oli juulikuu 2001 ja ma olin täiesti juhuslikult, olin oma Viimsi kodus ja sirvisin Äripäeva ja sel ajal olid ametlikud teadaanded, ilmusid paberkandjal Äripäeva vahel ja siis järsku vaatasin, Saka mõis on müügis. Ja sel hetkel ma enam rahu ei saanud, sellest 30 aastat, 71 olin ma siin istunud üliõpilasena ja 30 aastat hiljem 2001 lugesin ma siis seda, et see on müügis, mille kohta ma ütlesin, et ta väärib paremat. Ja siis enam ei olnudki mul kahtlust, et ma kirjutasin siis mingisuguse, nagu oli vaja mingi lugu kirjutada, et miks sa osta tahad ja mingi nagu äriplaani moodi võiks ma siis kirjutasin. Sa oleks võinud oma ülikooli töö saata. Ei, see ei olnud nii üksik asja, see oli ühe lausega nimetatud, ma pidin ikka kirjutama natuke rohkem lahti selle loo ja siis nii saigi minust Saka mõisa omanik, tõsi küll ilma maata, sest sel ajal oli võimalik veel ka vallas varana müüa, ka suuri hooneid, nagu see mõisa varan või siin tankide mingi garaaž ja seal ohvitseride elamu ja need kõik olid vallas varana ilma maata. Praegust on mõeldamatu, et keegi kinnistuid müüjaks ja ostetakse. Sel ajal oli võimalik nii, et mulle müüdi vallas varana ilma maata, siis need varemed. Ja siis oli võimalik taotleda nagu maad sinna juurde. Aga kas vahepeal see 30 aastat ei kummitanud see mõis ikkagi? Või kummitas kogu aeg vaikselt? Ei kummitanud. Noore inimese elu, abiellus, sündisid lapsed, oli vaja tegeleda oma karjääri ja asja ülesehitamisega. Kõik oli ju nii palju, noorel inimesel ju pereloomine oli nii palju tegelikult, et ei kummitanud. Tundub nagu, et oli siis saatus? See oli jah, see saatus 30 aasta pärast koputas saatuse näpp mulle õlale ja ütles Tõnis. Tee ära.
Sa oled öelnud, et Saka mõisa restaureerimine pole olnud üksnes mineviku kopeerimine. Et milline on olnud siis selle kogu renoveerimisprotsessi juures sinu pere nägemus ja visioon nende hoonete taastamisel ja võib-olla see kompleksi loomisel üldse? No, selle loosega ma ei julenud seda öelda, et ma ostan Saka mõisa varemeid. Ma hoidsin, pane öelda saladuses, ma kartsin, ma ei argpüks. Et ma ei julenud kodus rääk, siis urjutavad mind, kes seal olid, lapsed on väiksed veel, aga siis naine urjutab, et tule mõistusele. Ja ma ei taht mõistusele tulla. Ja siis selle, nüüd on nii, et lähed notari juurde ja pead koos naisega alla kirjutama. Muidu ei saa ostama, siis sai kõiki. Ja tegelikult ma ostsin äriühingu nimele. Ja siis hiljem ma siis ühel päeval võtsin südame rindu ja võtsin, et lähme sõidame natuke ringi, võtsin termose kohviga kaasa ja siis ma tõin nad siia Saka mõida varemete juurde ja siis nad ei saanud aru, miks ma, lapsed olid ka, et miks ma neid siia imelikku kohta toon, see ütled, et see on nüüd meie oma. Vaadake lapsed. ja see on issi mõis. See oli jumalaste inimesest unustatud. Kui vanad lapsed olid siis? No, siis oli, poiss on 72 sündid, tüdruk on 74 sündinud, see oli siis 2001, nii et nad olid ikkagi juba ju täiskasvanud inimesed. No korraks oli äkki põnev. ja. Aga issi oli natuke hulluks. Aga ta oli hirmsas seisus, kui teete Ida-Virumaal siin uksed aknad eest ära, tuul, lumi käisid edasi tagasi, kõik oli rüüstatud, mis oli vähegi võimalik ära võtta, oli ära võetud. Mis selle siis oli see teie nägemus ja visioon? No, kui protsess lahti läks? No ma kuidagi püüdsin nagu asja laiemas, ma ei mõelnud, et ma heitan turismi mõisa. Esimene mõte oli ikkagi seda, milleks ma olin õpetatud ja mille ma olin nagu mõelnud, et kuidagi siduda see Põhja-Eesti pankrannikuga. Ja kuivõrd see on, või see kogu selle Balti Klindiga tegelikult, mis on nüüd hoopis rohkem kui ainult see väikene lõigukene siin Ontikas 20 kilomeetrit Toilast Sakani, vaid on 1200 kilomeetrit siis Öölandi saarest kuni Laadoga järve lõunakaldani. See on see geoloogiline struktuur. Ja siis oli jutud, et sellest võiks saada siis UNESCO maailma looduspärandi nimekirja objekt. Ja siis mul mõte hakkas kerima selles suunas, et selles kõige atraktiivsema selle Balti Klindi lõigu juurde Sakal, kus on ka 39. aastal üks Eesti vanemaid looduskaitsealasid rahvuslikuks kaitsealaks kuulutatud mingi küsitlusega, ma ei tea, mingi segastel aegadel objekt, et sellele peaks ju tegema mingi korraliku külastuskeskuse, mis on parem, kui me UNESCO egiidi all oleva loodusmälestise rajame UNESCO kultuuripärandi nimekirjas oleva või kultuuripärandiks oleva Saka mõisa sisse, et see on siis nagu 2 ühes. 2 in 1. Ja täpselt ma hakkasin selles suunas siis tööle, et ma teen Saka mõisast Balti Klindi rahvusvahelise külastuskeskuse ja sellise kontseptsiooniga ma hakkasin seda tegema. Et selle juurde muidugi saab igaüht asju külaskeskus juurde kuuluvad majutused ja asjad, aga see ei olnud primaarne. Primaarne oli ikkagi see juurde oleks saab midagi arendada. Ja ma arvasin see omas naiivsuses, et minu jaoks kõlas see nii ilusti ja uhkelt, et ei ole võimalik, et seda nüüd ei toetata sellist mõtet, et erakülastuskeskust, rahvusvahelist Balti Klindi keskusesse tunduks nagu absurdne või mis peaks tegema, et ma mõtlesin, et ma olen initsiaator, ma panen oma raha sisse, siis tuleb riik või UNESCO või appi ja siis teeme uhke ilus asja. Aga see ei õnnestunud. Kõik see... Kuhu taha see jäi? No lõpus jäi ta väga labaseliselt taha, et mingid grupp eksperte, keda see EAS oli palganud, olid nad tema töötajad, siis istuid ümber laua, hindasid projekte ja kriteeriumiks oli mäleta, kas siis mingi punktide arv, mis pidi saama, et projekt saaks toetust ja siis liitsid oma hääled kokku, selgus, et oi, et 0,25% ei puudu. Ei vastanud sellele
sellele kriteeriumile ja nii oli, kui ta täpselt arvutasid oma hääled kokku enne, et see 0,25 puudu jäi, aga nii läks. Kas sa usud, et iga halb on millekski hea? Jaa. Võib-olla sul ei oleks täna siis siin seda sellist mõisa? Jaa, no ja siis mul oligi valida, et kas neid on tuhandeid mõisu on lagunenud, Ida-Virumaal on 10 mõisu lagunenud, üks mõis ees või taga. Oleks Sakka läinud ka nende kaduviku 2500 oli järel jäänud mingi 400 praeguseks vähemgi veel, kus on mingid mõisajäljed peahoonest, siis on 400 või siis on 399, elavad kõik üle, elan mina ka üle. See oli üks variant või teine variant, lihtsalt teha südame kõvaks ja hakata ise üksinda tegema ja ma valisin selle teise tee, raskema tee, aga nüüd ma võin julgelt panna sildi Sakka mõisa õuele, nagu Inglismaal pannakse, et no public money used. Aga mis selle renoveerimisprotsessi juures oli kõige keerulisem või kõige kurvem hetk võib-olla see juures sinu selle teekonna juures? Ma ei oskagi niimoodi öelda, see oli hästi raske aeg. Peale selle, et sa alustasid nullist? Ma alustasin, veel madalamalt? Jah, või miinusest ikka. Aga küsimus selles, et see oli aasta 2008, kus oli Eesti majanduskriisi absoluutne põhi, kus ehitushinnad olid kukkunud läbi maapinna, eks ole, kellegi ei olnud midagi tööd teha. Ja siis sellel hetkel siis, kui sul natukene raha oli, et siis sa võisid saada hästi soodsalt. Ja Eesti kõige tuntum restaureerides vedama Restor, keda ma ei oleks ülenud kunagi küsima hinna pakkumist, ma teadsin, et ta on nii kvaliteetne, aga niivõrd kallis ka. Ja siis ma nagu mokka otsas ütlesin, et küsi meilt ka. Ja siis ma küsin ja sain täitsa mõistliku hinna, ega nad seal just palju ei teeninud, aga siis ta tegi täitsa kvaliteetselt selle töö ära just selle kriisi põhjas, 2010 november me ta avasime. 2 aastat läks, algul tegi välistööd, tegi kohalik Ida-Virumaa Verdmaster, nagu fassaadi ja välistööd ja siis Restor tegi nagu selle restaureerimise töö ja sisetöö. Aga meenub selliseid masendavaid hetki? Ei meenu. Masendav hetk oli siis, kui ma olin ta ostnud ja siis ma istusin siia maha ja mõtlesin, et kas ükski inimene siia kunagi tahab tulla. See oli, nagu ma ütlesin, jumalaste inimestest unustatud tee, mis oli siit Ontika ja A-vaheline tee oli meeletult tolmas. Kui üks veoauto läks mööda, siis 3 minutit ei olnud üldse mitte midagi näha ja see oli otse selle kõrval. Siin saanudki nagu inimesi või kutsuda, eks oli buss sel ajal keeldus siia teele sõitmas, siis ta pidi suud bussi autojuht nühkima, et puhtaks saada. Aga siis pikka mööda tuli mustkatte ja osalt ka mina olin kaasfinantseerija esimesele selle mustkatte teele ja lõpus teise poole tegi ka riik ära ja nüüd ta nii on. Mulle endal tundus masendav hetke lugedes seda nii-öelda renoveerimisprotsessi ajalugu, kuidas ühe ööga varastati aknad ja uksed ära või? No jah, see ei olnud masendav. Üllatus lihtsalt, et keegi tuleb, panustab siia nii palju, nii suure südamega ja siis on hommikul on üllatus. No jah, see on kurb lihtsalt. Ja see oli selles hotellimajas, mitte mõisa peamajas, mõisa vaja oli veel varemetes ja ma ei julenudki seda äriühingut nimetada Sakka mõisaks, sest küsisid, kus see mõis on ja ma näitan need varemed. Kõla usutavalt ega soliidselt ja siis ma olin kunagi Tais elanud ühes ka niisuguses Järsaku serval oleval hotellil oli selle nimi oli Cliff Hotel, Royal Cliff Hotel ja mõtlesin, et ma olen ka Cliff on täpselt sama pankrannik ja siis tegin ka Sakka Cliff Hotelli ja siis kui mõis sai valmis, siis ma julgesin selle ümber nimetada osaühinguks Sakka mõis. Aga üllatus ju ikka jätkus selle renoveerimisprotsessi juures, et demineerijad käisid ja... Ja, siin oli ka kõvasti sõda peetud. Nii et, siin majas sees oli, küsivad kõik, kes midagi leidsid, ka leidsin küll, et laeva ajal oli granaat. Aga kas sa ikkagi midagi põnevat oled leidnud? Vanu kirju või münte, siin olid sõjaväed läbi käinud ja kõik need Ida-Virumaa vandaalid ja
tuul ja vihm peale selle, et kui siin kunagi oli midagi olnud, siis kui tehti alati muinsuskaitseobjektidel peab tegema siis mingi tema hindamise või mis on väärtuslik. Ja siis ainukene, mis siis ära märgiti selles väärtuste hulgas, mida peab nagu säilima ja restaureerima, on siis selles valgustornis on üks klaasist lagi ja see oli kõik puduks pekstud klaasid ja olid hunnikus, kui mina siia tulin, aga need puit nagu raamid, kus see klaasid sees olid olnud, see oli nagu ilus värviline olnud ja see raam tuli raami sisse tuli uus puit panna. Ma panin küll mitte enam värvilist, sest valgus oleks muidu nagu alla pimedaks jäänud, panin läbipaistva klaasi. Milliseid põnevaid legende Sakka mõisa osas ringi liigub? Võib-olla on olnud ka põnevaid kuulujutte. Legende, aga kui on legend, siis ma pean välja mõtlema, eks ole, aga üks on tegelikkuses on siin, kui me taastasime seda keldrit, siis natuke süvendasime, kus praegu see restoran, süvendasime seda ja puur läks nagu järsult läbi ja selle keldri all oli veel üks kelder. Ja see oli tunduvalt vanem, keegi täpselt ei teagi. See ütleb, et see on 3. mõis juba siin, aga ma saan aru, et hoonetest. Aga et eelmised olid kuskil siin lähikonnas olnud, aga tundus, et ka täpselt samas kohas oli mõis, et oli vanale keldrile oli see üles ehitatud. See oli võlvlaed, punased ja nagu natukene ajalugu tundvad inimesed vaatavad, see kindlasti ei ole selle mõisa kelder. See on ikkagi siin varem. Ja seal all oli, siis tegime selle ka puhtaks ja mõtlesin veinikeldri teha, aga natuke väikene ja kitsas ja pole kasutada võtnud. Aga sealt läks siis nüüd maalune käik läbi kogu hoone teisest nurgast läks siis vundamendi alt läbi ja siin naabripoisid, siis poisikesed, et nemad olid siis seal sisse roninud ja olid siis pääsenud esimeses pargis oleva kaevuni, et seal oli nagu käik sisse kukkunud, et pole edasi nagu saanud, et kunagi on siit ka mingisugune käik läinud välja, kas ta siis läks päris pankrannikuni ja seal väljus kuskile või et see oli nagu huvitav, aga seda mõtet ma ei ole lõpuni mõelnud, see käik ma pole lõpuni käinud. Kuidas Sakka mõisal täna läheb? No see on nüüd 2 otsa käsi, rahaliselt läheb halvasti majanduslikult ja ta on läinud viimased aastad ka, ta on nagu miinuses. Aga ma ei ole kunagi teda nagu äriprojektiks pidanud, et minu jaoks on ta ikkagi missioon ja selles mõttes, et kui ma siin nüüd istun ja räägin, et ma ei ole nüüd õnnetu, et raha põleb, las ta põleb. Aga ma olen natuke uhke, mul on ja meel, et ma selle mõisa korda tegin, et ma saan siin edasi käia ja olla inimestele näidata. Kui mõni kiidab, siis on eriti hea meel. Kas sa tuled täna siia nagu koju? Natuke? Ma ei tea, kas nüüd koju, aga kindlasti on ta mul südamel, ta ei ole mulle niukene nagu võõras või kuiv paik, eks ole. Ma mäletan, et kui ma oma äia, vana mehe, esimest korda siia tõin, kui ta valmis oli, tal ei olnud üks küsimus. Miks sa siia sisse ei koli? Aga mul nagu oli kodu Viimsis ja seal kandis elu ja mida ma nii suudes siin, seal lapsed oli juba suured, mis ma siin naisega selles suudes mõisas teeme, nii et me ei võtnud ka omale mingit kindlat tuba või meil lihtsalt on üks koht, kus me ööbime, aga see on muus ajas, see on see mõisaproua sviit, kus siis kõik Eesti presidendid on enne ja pärast meid maganud samuti, kes siin Ida-Virumaal käinud on. No sa oled Sakka mõisa ajaloo uurimise osas tõesti teinud ju väga suure töö, et 2014 ilmus raamat Sakka mõisast ja tema ajaloost. Sa oled enne seda sõitnud Saksamaal, et kohtuda nende inimeste järeltulijate, kellel võiks olla siis seoseid ja mälestusi Sakka mõisaga. Et olete käinud ka endiste mõisaomanike perekonna kokkutulekul Dresdenis ja kogunud ja restaureerinud erinevaid ajaloolise väärtusega esemeid, mis on siit mõisast pärit. Nii et suur tänu sulle selle eest, et sa oled seda pannud raamatusse kirja ja kõigil on võimalik täna seda lugeda väga mugavalt. Aga sa oled olnud ka Eesti mõisade ühenduse president, et milline on täna Eestis üldse mõisade vaheline koostöö?
Kas seda on üldse? On ikka, see on meil 15, tähistada miljuti 15. aastat, et see on nagu põhimõtteliselt, väikeste eranditega, aga on eramõisa omanike ühendus. Need inimesed, kes on siis süandanud omale mõisa osta ja seal siis, kes edukamalt, kes vähem edukalt toimetavad, kus nad on need mõisad omanikud. Et see on huvitav seltskond, nagu fanaatikute seltskond ja mul oli väga, on siiamaani käime koos ja seetõttu ma olen enamus Eesti mõisu, kus ikka sisse kõlbab minna näinud ja me oleme seal, kui keegi jälle midagi uut teeb, siis kutsutakse järgmine koosolek meid sinna, see üks päevakorrapunkt on alati ja räägitakse sellest mõisast, tutvustada, räägitakse probleemi ja teised nagu niisugune koos viibimine. Kui palju Eestis on mõisasid kokku? Kes on nüüd mida keegi ei tea, ta oli kuskil kõvasti üle 2000 omal ajal, kui neid mõisu hakati tegema, aga nüüd arvatakse, et umbes pluss miinus 400 on sellist mõisa aset, kus veel mõisa peahoone on ära tuntav. Aga kas sa oskad öelda seda ka, et kui palju võiks umbes protsendiliselt olla erakätes ja on ju ka mõisasid, mis on omavalitsuste käes? See on eriti Ida-Virumaa spetsiifika. Igal vallal oma põis, mujal Eestimaal neid valdade mõisa ei ole, aga siin olid need Ida-Virumaa ongi eriline koht. Ja siin on see Ida-Virumaa ressurss põlevkivi, mille eest siis maksti kohalikele omavalitsusele natukest ebaproportsionaalselt suurt osa sellest keskkonnatasust. Ja siis selle eest sai siis mõisu ehitada, hotelle pidada ja tehakse siiamaani. Sellest 400 siis enamus on erakätes? 400-st, ma ei teagi, ma ütlen, kui see mõisa ei ole ma ei oska seda öelda, aga niisugusi, kus tegelikult midagi on tehtud ja üles ehitatud, neid on, ma ei tea, võib-olla 20-30, mitte rohkem. Et ülejäänud lihtsalt, kes on see formaalne sageli siin, ostsid soomlased, rootslased võileiva hinna eest neid mõisu, need olid jälle mingi omavalitsus pani nad müüki ja aga mitte midagi ei teinud ja sageli isegi probleemid, et keegi teine ei saanud ka teha, sest nemad lihtsalt kadusid ära. Ja mõned väga uhked ja mõisad, kus on see tänu sellisele olukorrale, tänu nendele kaugetele mitte huvitatud võõramaalastest omanikele on mõisad edasi hävinud. Kas sa kindlasti oskad soovitada kuulajatele, et millised on mõned parimad näited Eesti mõisadest, mida võiks külastada? Mida sa soovitad külastada? Ma arvan Saka. Mis teisel ja kolmandal kohal on? Siin on Keila Joaloss on väga ilus uhke, selle Pädaste, ta on kallis koht, aga tema on ka kindlasti, seal küll ei ole, jah, et siis mõnedel on, väiksemad mõisad on ka kellegile koduks, neid taastatud ka koduks, aga sinna ei saa mina neid külalisi kutsuda. Nii et neid on, aga mitte väga palju, mõned uhked, näiteks Vihterpalu mõis on tehtud väga uhkelt ja kallilt kodeda, aga nüüd on müügis, väga paljud on müügis, neid ei suudeta ülal pidada. Kas siis oma rahaga ehitada üles või mõned osavamad on ka natuke saanud mingit tuge raha struktuurifondidest ja üks asi on see üles ehitada, teine asi on seda pidada. See on, kuhu taha jäävad asjad pidama. Ma soovitan siis kuulajatel külastada lehekülge www.manor.ee, see on siis Eesti mõisade ühenduse lehekülg, kus on tegelikult väga hea ülevaade mõisadest ja kus on võimalikud ekskursioonid, majutused, toitlustused, nii et soovitan väga vaadata. Ja me jõuame kohe keskkonnateemani, aga milline on Saka mõisa rohelise mõtteviisi suhe? Tema on ikkagi, ma natukene viisin ellu selle oma kunagise plaani, mis ma tahtsin teha tast külastuskeskuse. Teda ei õnnestunud teha, aga küll ma olen siin võimalikult eksponeerinud seda Ontika maastikkaitseajaga natukene Balti Klinti kogu oma uhkusese pikkusest 1200 kilomeetrit. Nii et see meretoren, vana piirivalve toren, et seal on ta üsna täpselt kirjeldatud kogu see
klindi lugu, kuidas et nimed tulid, kus kohas on mingisugused eriti väärtuslikud osad ja nii, et ma olen natukene seda ikkagi, see ei ole nüüd nii väga roheline võib-olla, aga looduskaitse on kindlasti ka osa rohelisest, eks ole, aga ikkagi ma natukene pakun teda välja ja ka teieäärsete siltidel ta on ikka koht, kuhu tulla nendel, kes on huvitatud Balti klindist ja Ontika maastiku kaitsealast, et ta ikka teenib seda eesmärki. 2020. aastal sa andsid välja raamatu, mille nimi on Keskkonnarakkes elu, et kus see idee üldse tuli raamat välja anda? See oli sügavas koroona ajas. Ma olin nagu enne mõelnud niimoodi, et ma olen olnud väga pikka aega, pärast kogu oma elu kuidagi looduskaitsega seotud. Ja siis ma hakkasin kirjutama seda oma seost, oma sidemeid, oma arusaamist looduskaitsega, mitte üks Eesti, vaid maailma looduskaitsega. Sel ajal, kui mina ülikooli lõpetasin looduskaitse erialal, ma isegi diplomisse kirjutati küll sulgudes geograafia ja looduskaitse. Et sel ajal just tündis massiline looduskaitse liikumine, see Rachel Carsoni Hääletu kevad oli sel ajal just ilmus mitmekümnes keeles, eks ole, niisugune väga drastiliste emotsionaalsete piltidega, et kuskil mingis Ameerika väikelinnas oli imeilus loodus, kõik oli eas hästi, siis hakkasid tabama mingid imelikud haigused, linnud sudid surnult maha, loomad jäid hädadesse, isegi lapsed hakkasid surema, keegi ei saanud aru, milles on asi, ja ta nimetas seda hääletuks kevadeks. Kui nüüd oli 20. aastal täpselt samasugune pilt enam vähem, kus olid hirm, kus suurlinna New York oli inimtühi, kõik olid kodudes varjul koroona hirmus, siis mulle jooksis läbi peast see paralleel Hääletu kevad 20. Vaat siis see lugu ongi ja raamat ongi kirjutatud sellest, mis juhtus maailmas, mis juhtus Eestis ja meil tunnistajaks olin mina osalt ka osavõtjaks hääletust kevadest Hääletu kevadeni. Vaat siit hakkas siis see rulluma ja ma siis ei tahtnud seda teha ja kirjutanud omast adust mitte mingi eluloona või memoriaalide, nagu ta kohati kaldus ikka lõpuks selle peale, et ma püüdsin nagu seda aega kirjeldada niimoodi, et oma elus, eks ole, millal ma kuni selleni, et kui minu sünniaastal 1949, 29. august, see on kui teine kuupäev, aga sellel aastal toimus esimene tuumapommi plahvatus Semipalatanski polügoonil Kasahstani Nõukogude Liidu esimene. Ameerika oma oli juba varem olnud. Ja siis viimane minu aktiivne või avalikus elus nagu osalemine oli siis selle Sillamäe radioaktiivse jäätmehoida katmine. See tähendas siis, et ma olin nagu, minu elu mahtus selle vahele esimesest atompommist viimase atompommiga seotud tegevuste nagu likvideerimine. See oli ka omamoodi sümbol. Ja vaat siis niimoodi ma siis kerisin seda mõtet, mis siis sel ajal toimus ja mida ma nägin ja mida ma arvasin, kuhu ma olen välja jõudnud. Ja siis sündiski raamat pealkirjaga Keskkonnarakkes elu. Minu esimene looduskaitseamet oli looduskaitseinspektor Aegvede metsamajandis. See oli polügooni ala, ka praegust on seal Eesti Vabariigi polügoon natuke väiksem. Ja ehk teevad natuke vähem sigadusi. aga siis jah, sealt püstol, mis oli mu ametirelv, püstol kaasas, siis ma ajasin seal röövpüüdjad ja salakütte taga ja minu siis viimane 70. eluaastate ajaks olen ma siis rajanud ühe ringmajase kontserni, mis samuti teenib keskkonda ja jääbki nagu see elu sinna vahele. Mulle meeldis see mõte, kuidas selle raamat oli kokku võetud, et 50 aastat keskkonda teeninud mees ja see ongi sinu lugu. See olengi mina. Ja sa oled olnud ka Tiit Vähi esimeses valitsuses Eesti Vabariigi esimene keskkonnaminister. Millised olid sinu juhtimise ajal suurimad proovikivid Eestis? Ma pean siin parandama. Et mina olin Savisaare valitsuse esimene keskkonnaminister. Aha, siis oli kuskil viga.
Anname selle internetile andeks. Okei, raamatus on täpselt. Ühesõnaga, mina olin selle Savisaare ülemineku valitsuse keskkonnaminister. Et mina olin viimane Nõukogude Liidu Eesti NSV minister ja esimene Eesti Vabariigi minister. Ja siis ma olin minister ka järgmises Tiit Vähi valitsuses, mis oli jätkuvalitsus ja siis nagu juba läks asi nagu poliitiliseks, sest sel ajal ei olnud ta poliitiline või sel ajal kõik oli ühte meelt, keegi mingit eripoliitikat ei teinud, eks ole, kõigi ülesanne riik üles ehitada ja minu roll oli siis keskkonnakaitse osas see riik üles ehitada. Aga olles täna ikkagi suuresti sees just selles ringmajanduses keskkonnateemas endiselt, siis millised on tänase Eesti suurimad proovikivid? Mis need murekohad meil on täna? Väga mustvalgelt rääkides. No praegust on, minu ajal nagu looduskaitse ja keskkonnakaitse oli nagu niisugune loodusinimeste tegevus. Nad olid enamasti, kõik olid siis mingisuguse loodusteadusliku haridusega, bioloogid, geograafid, metsamehed, no mõned ka veel natuke sealt siis sel ajal see tegevus ei olnud poliitiline ja see ei tuginenud niivõrd mingitel seaduse tõlgendamistel või seal oli kuidagi niisugune selge arusaamine terve mõistusega, mis oli hea, mis oli halb, ei vaadatud, kuidas see oli sõnaga kirjutatud, seaduses oli seal mitmus või ainsuses ja selle järgi nagu siis otsustati hea või halb, et selle nagu tehti naturaalset looduskaitset. No täna on ühelt poolt on ta poliitiline, eks ole, ja teiselt poolt on ta niivõrd seadusesse püütud kirjutada kogu loodust ja looduskaitset, ei saa seadusse kirjutada. Seetõttu, mis on sisuliselt halb, võib olla väga seaduslik ja seaduspärane ja umbes nagu julgustatakse, sa võid teha, sest see on seaduslik. Aga see ei ole võib-olla hea loodusele, keskkonnale millegile. Nii et see on nagu üks niisugune kvalitatiivne vahe. Ilmselt see on paratamatus, kogu riik ja maailm on muutunud selliseks, kes juriidiliseks, kes hoiab kinni nüanssidest, asjadest, et niisuguseid sisulisi ja kuskil mingid vaidlused kuskil tekivad. Eks siis ei vaadata nagu asja sisuliselt, nagu seda instantsi ei olegi, kes peaks sisuliselt vaatama ja kohtunik ei saa ka sisuliselt vaadata. Ta ei tunnegi, ta ei ole looduse inimene. Ja siis lõpuks jääbki see sama õnnestunud või ebaõnnestunud sõnastus seadusest, mille järgi siis antakse asjadele hinnanguid. Elu on tõlgendamise küsimus tänapäeval. Jah, täpselt on ja siis on seal vahel juristid ja kõik need käivad, eks ole, et tegelikult ei ole, väga raske on öelda, see on hea ja see on halb. Võiks vahel nagu nii ka mõelda, mis on hea, mis on halb terve mõistusega võttes, eks ole. Reostad, see on paha, kui sa ei reosta, puhastad, see on hea, eks ole. Aga seal praegust on seal miljoneid nüansse. Aga tead, me võib-olla alustame natukene valest otsast, et mis asi on ringmajandus? Võib-olla siin on ka noori kuulajaid, on ju, kelle jaoks on uus sõna. Mis on ringmajandus? Ma arvan, et noortele on ringmajandus hästi teada. Vanad on need, kes ei saadu, mis on ringmajandus. No räägime kõigile. Räägime kõigile. On lineaarmajandus ja ringmajandus, kui nii päris võtta jällegi ja terminoloogiliselt. Üks on see põhimõte tooda, kasuta, viska ära. See on see lineaarmajandus ja ringmajandus on see tooda, kasuta, taaskasuta ja võtta see asi ringlusse ja see on see nagu palju täies ka elutsüklist. Et kui mingi toode tuleb turule, laiemas mõttes turule, et siis ta peab teadma sel hetkel juba, mis tast elu lõpus saab. Ta ei saa nii tuleda turule, keegi ei tea. Kuhu ta läheb? Kuhu ta lõpuks läheb, jah. Aga millal sellest ringmajandusest sai sinu keskkonnalises karjääris prioriteet? No jällegi kuidagi kõik tuli nagu iseenesest, kui siis ma ei ole kunagi ennast nagu poliitikuks pidanud, sel ajal ei olnud ka minister, nii näljaks kui ei olnud poliitiline figuur. Ta oli lihtsalt tema eriala inimene, kes ehitas üles riiki, uusi institutsioone, ühines konventsioonidega, pidas läbirääkimise naabritega, kirjutas neid alla, eks oli palju põnevaid asju oli, et ma kunagi
kunagi ma kõrvalt vaadates nüüd, et kui ma ütlen, ma ei olnud poliitik, selle ma ei tundnud ennast üldse poliitikuna. Ei olnud poliitisi parteisidki sel ajal. Kõlab väga hästi ju. Nii nagu peakski olema ju. Ja siis see amet sai otsa, siis ma olin 5 aastat, tegelikult asutasin Stockholmi Keskkonnauuringute Instituudi ja filiaali. Peakorter oli Stockholmis, siis ta oli veel Bostonis ja Yorgis Inglismaal olid siis filiaalid, et tehti nagu minu initsiatiivil, keegi isegi pärast ütles, et üks minister tegi endale instituudi, see oli mina. Et siis sellele niukese ühe ketise 3 sellist Stockholmi filiaali, eks ole, ja siis tegelesin just akadeemilise tööna, kirjutasin ka päevaraamatut ja kolasin mööda maailma ringi tähtsate kohtades, aga see ka natuke nagu tundsin, et nagu elu läheb mööda, et Eestimaale nagu ei saa kuidagi see, mis ma käin mööda maailma ja teen, et see kuidagi ei ole nagu Eesti loodus, see ükskõik. Ja siis pärast oma esimese lepingu perioodi 5 aastat, siis ma hakkasin nagu ringi vaatama ja siis oli just edastatud Silmet. Siis riik oli veel 3 aktsiate omanik ja siis nii riik kui ka uued omanikud tegid siis mulle ettepaneku, ma andsin mõista, et ma midagi suurt tahaks ära teha Eestis. Et Tõnis, võta see jäätmehoidla katmine ära, katmine omale. Et see on niivõrd suur asi ja ta on 0 seisus. Et sul on vana värske ministri kogemus, sa tunned neid Euroopa ministreid, Euroopa Liitu. Et keegi võib seal korruptsiooniks nimetada, aga ja niimoodi läkski, et ma sain täiesti 0-st, sain see teema ja ma hakkasin ta üles ehitama. Lõpuks saime siis 20 miljonit eurot kokku, mis sellel oli kolossaalne summa ja suurim keskkonnaprojekt. Ja siis mõtlesime, et 3-4 aastat, läks 11 aastat ja siis 2008. aastal sai jäätmehoidla kaetud. No selleks ajaks ma olin nagu valmis, ootasin, natuke pingutasin, et see asi ära lõpetataks, et minna nagu kuskile või nagu mõtlema hakkan nagu ettevõtluse peale ja siis samasse Sillamäele siis juba selle jäätmehoidla katmise lõpuaastail hakkasin siis looma ühte tehast, mis siis vanu pliiakusid ümber töötab. See on mul paar partnerit ka idee pikka mööda. No, ideed tekivad ja arenevad ja jõuavad kuskile. Et siis oligi selleni jõudnud, see oli nagu esimene asi, et hakkasime siis Põhja-Euroopas on 2 sellist tehast, on see Ökometall Sillamäel ja teine on siis Poliidini kontserni kuuluv tehas Lõuna-Rootsis. Ja siis oli see nagu esimene ja siis kui seda vaadata, vanade pliiakud ümber töötamine, plastikarbid nende ümber töötamine, see on nagu ringmajandus juba ja siis ma hakkasingi pikka mööda nagu vaatama ringi, et veel midagi võtta, siis Kuusalu lähedal töötas mitte väga hästi. Üks elektroonika ja elektri ja romu ümbertöötamistehas. Siis ma sain selle omanikuks, siis tegin sinna juurde plasti ümbertöötamisliini ossi, panime tööle, töötavad praeguseni. Ja niimoodi nagu hakkas, ma ei tahtnud seda väga killustada, aga kui tisu oli ja võimalused tekkisid midagi teha, siis ma ei läinud saapaid tootma või paberit müüma. Et ma püüdsin ennast nagu jääda selle juurde, mida ma oskasin, mida ma tahtsin ja mis mulle tundus natuke oli ka minu aate ja elu põhimõtetega käis kaasas ja nii ma siis pikka mööda olen kasvatanud, siis 3. tehast tuli Rapla juurde, kui nüüd päris keskkonnaga ei ole, aga vaimse keskkonnaga ikka, see on interneti või need valguskaablid, torud, mille sisse või torude kimbud, mille sisse lähevad valguskaablid, eks ole. Ja seal me kasutasime osalt ka seda regranuleeritud plastijääke, nii et tema on see 3. selle kontserni ettevõtte, nii et kontsern tegelikult, kui jämedalt võttes, ongi siis see ringmajanduse kontsern. Kuigi neid asju, mida ringlusse võtta ja mida teha, on muidugi miljonid ja miljonid. Aga too mõned põnevamad näited, et te ise olete keskendunud nendele pliiakudele ja plastijäätmetele, aga mõni põnev näide veel, et millest midagi huvitavat on tehtud või uuesti? No see kõik on huvitav. See on, aga kui sul on ikkagi niisugune tühjaks saanud pliiaku koos appega täis, eks ole, sellest tuleb välja siis ülipuhas 99,98% puhas plii, see on
see on üsna niisugune unikaalne ja haruldane. Ja samuti on siis, mis nagu Kiiul või Kuusalu lähedal, mis see tehas on, seal on elektroonika ja elektriseadmete ümber töötamine. See on kõik, millel on juhe külles või patarei sees on meie kaup. Välja külmkapil on oma tehnoloogia, me ei ole seda tehnoloogiat siis muretsenud ja ostnud. Ja sinna tuleb hästi huvitava ja praegu tuleb muidugi tuhandete kaupa tuleb neid vanu televiisorid, neid suuri. Ja neid on praegust, ma ei tea kui palju me neid lammutame nagu ja sinna sisse satub ka niisugusi unikaalseid. Et ma ikka mõne väga unikaalse tõstan kõrvale uunikumi, mis on võib-olla Eesti esimesed televiisorid. Mul nagu süda ei luba peaks nagu ära lõhkuma saatma ringlusse. Aga kui sa näed, on pisikese sea silmaga see ekraanik. Mõtles, et see on kuskil 60. aastates pärit, eks ole, või ka mingisugune raadio või mingi niisugune elektroonikaseade, mis on hästi algeline ajast, et ma olen neid natuke kõrvale tõstnud ka. Mõtlesin, et kunagi kingin või teen ise muuseumi. Tundub, et sa rääkisid just oma hobist, aga millega sa veel vabal ajal tegeled peale selle, et sa kogu väikseid uunikume elektroonika ei, see on nüüd mis hobi, lihtsalt mul nagu nii väärtuslik asju mul ei süda ei raatsi. Süda ei taba, neid jäätmine ära lõhkuda. Aga millega sa tegeled vabal ajal? Mis su hobid on? No eks need ju võtavad kõik aega, need raamatute kirjutamine võtab aega, et see võib hobiks nimetada või mitte, et mul on nagu kuidagi niisugune tahtmine, vanemaks saasta rohkem tahtmine on nagu mingi jälg jätta, võib-olla hakka nagu kokkuvõtteid tegema ja mingil hetkel pead nagu kellegile seletama või lastele, et mis sa oma elus teinud oled. Mul keegi kunagi rääkis, et tema oleks esimesena ametniku tööle ja siis kõik küsisid, mida sa tegid. Siis ta ütles, et ma kirjutasin kirja. Mida sa siis tegid? et kuidagi niisugune tahtmine nagu mingi jälg jätta, et ma saaksin kellegi otsa vaadata ja öelda, kõik küsivad, mida sa tegid. Et siis ma saan öelda, kui ta ei tea, et mida ma olen siis teinud. Ma olen ehitanud üles mõisa, ma olen kirjutanud palju raamatuid. Ma olen, eks ole, mingi jälje jätnud. Et et ma ei oska öelda, mis sellest on hobi, aga ma ei käi kuskil juba aastaid niimoodi, et ma hommikul tõusen üles, lähen mingisse kontorisse istuma. Et see töö ja kogu see, millega ma tegelen, see ongi minu hobi. Aga mis sind motiveerib tegutsema ikkagi? Aktiivselt kaasa mõtlema, mitte lihtsalt ideid mõtlema välja, vaid nagu päriselt see viinud ellu ka? No aga see on ikkagi see on nagu iseloomus või niimoodi kinni, kui sa oled teokas ja tahad midagi teha, eks ole, siis see inimene leiab ikkagi omale mingi väljund ja kui sul on nagu mingisugune taga mingi minevik, mida sa teinud oled, mida sa oskad teha ja mis suunas on edasi minna, mitte tõmbled ühest servast teise. Eks see siis pidev järgmine, üks asi tekitab teise asja ja nii ta läheb, et ega sa ei saa istuda ja mõelda, et mida ma nüüd täna hakkan tegema. Võib-olla kuskil siis, kui sa laps olid või kooli läksid, et mis ametit ma lähen õppima, et mis minust saab. Aga kui sa oled nagu selle etapi läbi käinud ja sinust on midagi saanud, siis on loomulik, et sa lähed, kui see umbtee ei ole, sa lähed seda oma teed edasi ja kui sa saad lõpuni seda teed mööda minna. Mis sind õnnelikuks teeb? mul on hinges rahu. Mul ei ole probleeme eriti. Ei tervisega, ei majandusega, ei eraelus. 8 lapselast. Ma reisin nendega mööda maailma, ka mööda Eestit. See teeb mind õnnelikuks. Kui tihti nad siin Sakal käivad? Nad väga tihti ei käi, siis kui ma kutsun. Aga all on üks saal, on peresaal. Kui tavaliselt on kuskil peresaal, mingi ajalooline saal, siis minu jaoks see Saka mõisa peresaal, restoranisaal
on meie oma peresaal, et kui tahab kõiki minu lapselapse näha, siis mingu alla ja nad on seina peal kõik kirjad, kõik üles võetud mingisuguse seisuga, et nende jaoks aeg seisma jäänud, nad on kõik nii vanad, kui nad olid 2012. aastal, kui need pildid tegime. Ühte ei ole, kes sündis nüüd päris hiljuti. Peate lisama? Jaa, pilt on tehtud ja tuleb üles panna samas raamis, see on 8. Ja. Tõnis, kogu Ida-Virumaa nimel ma ütlen sulle väga suure aitähi selle eest, et sa oled teinud ära nii suure töö, suure südamega taastanud Saka mõisa ja hoidnud selle ajalugu ja panustanud terve Eesti keskkonna arengusse, nii et tõesti siiralt aitäh sulle ja aitäh tänase vestluse eest. Aitäh sulle ka. Hea kuulaja, aitäh sulle, et sa võtsid aja ja kuulasid. Me oleme tõesti väga-väga tänulikud. Ja meie podcastide sarja osas võib julgelt teha vihjeid, kellega teie sooviksite, et me saared teeksime. Minu kontaktid on selle podcasti juures leitavad. Mõnusat päeva või õhtu jätku ja veel kord suur aitäh kuulamast!